déi manifest Abüen, deen Détournement vum Gesetz iwwert d'FICen, kënne mer zoumaache mat Effet op den 31. 12. Vun dësem Joer. An dat net ze maachen, dat wier ganz einfach eng Frechheet par rapport zu all deene Leit, Personnes physiques a Personnes morales, déi hei am Land normal Steiere bezuelen. Mir FICen, mir kënne jo och keng Käschten ofsetzen. Mä wann ech null Steiere bezuelen op de Benefice, wat fir eng Käschte soll ech dann nach kënnen ofsetzen? Wëll en nach Steieren zréckkréien op e Benefice, deen en ni besteiert huet? A wat d'Chifferen ugeet, ech kommen nach eng Kéier drop zréck, alleng de Projet Cloche d'Or, a wa mer emol d'Constructioun ausser Uecht loossen, mir schwätzen also vun engem Benefice nëmmen op d'Quote-part terrain, engem Benefice vun 2,5 Milliarden Euro, Vu Steieren, déi also verluer ginn, wann en normale Promoteur enger normaler SA dat géif verkafen, vu 625 Milliounen Euro. Eis gesamt Ierfschaftssteier bréngt eis am Joer 120 Milliounen. Wann ech déi dote Chifferen héieren, soen ech mer, komm mir schafen d'Ierfschaftssteier fir jiddereen, dee Famill ass, bis an de sechste Grad of. Dann hu mer eppes Positives gemaach. Soulaang wéi esou eng Sauerei wéi déi heite méiglech sinn, soll keen hei am Haus iergendeng nei Steier, sief et CO2, sief et eng Tax, sief et Verméigen, sief et Ierfschaft, froen. Et ass ganz einfach net akzeptabel. A mir si wierklech der Meenung, dat do muss bis Enn dëses Joers vum Dësch, datt ab nächstem Joer esou een Abus net méi méiglech ass. Ech soen lech Merci.